Eilidh Moore a' gearradh an fheòir an seo aig Tynecastle. Dà phuing eatarra ma-thà, is car a bheil Kilmarnock leum seachad air Hearts agus seo an sgioba Hearts gur a-mach chaill an aghaidh Rangers a dh'fhàg an neoni air an deireadh-sheachdain. Trì atharraichean. Connor Randall a' tighinn a-staigh anns an loidhne-dìon an àite Smith, Milinkovic anns a' mheadhan a' tighinn a-staigh, agus cuideachd Don Cowie a' tighinn a-staigh an àite Callaghan. An sgioba Barra anns an loidhne-cùil. Kilmarnock, trì atharraichean an seo cuideachd. Stephen O'Donnell, a bheil duilich, Gordon Greer, an sgiobair, a' tighinn a-staigh an àite Finlay, ged nach robh dùil gum biodh e fit. Gary Dicker a' gluasad chun a' bheing agus Tshibola a' tighinn a-staigh an àite Power, a tha glè àlainn sin, agus cuideachd Eamonn Brophy a' tighinn a-staigh an àite Kris Boyd anns an loidhne aghaidh. Steven Naismith, a bha a' comhairleachadh 's a' buachailleachd Carrie Cochrane, fear a' chluicheadair òg a Hearts, mar a bha iad a' deisealachadh, esan uabhasach cudromach airson taic a chumail le Kyle Lafferty anns an loidhne aghaidh. Agus Eamonn Brophy a' dol a lìonadh brògan mòr Kris Boyd air 16 tadhal fhaighinn Boyd, 's e Brophy a-nochd a' gabhail an uallaich airson na tadhail sin fhaighinn do Chill Mhàrnaich. Agus iad air dìreach aon gheama a-mach, 13 mu dheireadh a chall, mar a thuirt Calum. Don Robertson an rèitear a th' againn a-nochd. Thug e sùil gheur, gheur air a' phàirc agus air na bha a' cuartachadh an seo ann an Tynecastle. Cabhadh uabhasach air a bhith ann. Agus an fhear a bha còmhla ris, Davy Munro. Cill Mhàrnaich anns na dathan àbhaisteach, liath-ghorm a' cluich bhon an làimh chlì, Hearts anns an dath àbhaisteach aca fhèin. Agus grunn mhath de luchd-taic Chill Mhàrnaich air slighe, tha mi cinnteach, gu math doirbh a dhèanamh suas na M77s. Droch thìde sin, an rèitear a' faighinn a' gheama a chur gu dol às a' bhad, tha i dìreach cho fuar 's a ghabhas, agus iad a' gannas an cabhadh agus am flin air falbh, cha bhi cùisean buileach cho dona. Chan eil e aig an ìre seo air a bhith a' laighe air a' phàirc. Agus mar a bha mi ag ràdh, bha fear a-muigh le Moore a' gearradh an fheòir, chuala mi Craig Levein a' faighneachd an deach aige air mòran a thoirt dheth. Hearts ga iarraidh cho lom 's a ghabhas. Ach an cluicheadair mall, ach cha bhi gu dùil ann an Rubha, Cill Mhàrnaich, seo sreath gheamaichean math dha-rìribh air an cur bhuapa. Tha iad a' call Hearts an seo, on a chaidh an stadium a leasachadh. Thig an latha sin uaireigin, tha mi cinnteach, ged nach eil iad ga iarraidh a-nochd. Dà gheama a bharrachd aig Cill Mhàrnaich ri chluich cuideachd, a bharrachd air Hearts, bha sin, ged nach fhaigheadh iad càil às a-nochd, tha cothrom eile aca sin a dhèanamh, 's leth shùil aig an dà sgioba air Cupa na h-Alba air an deireadh-sheachdain. An sleamhainn timcheall air a' phàirc cuideachd, an staidhre suas chun an spiris againn fhèin. Tha mi buileach cunnartach, ach dh'fheumadh duine a bhith faiceallach ann an cabhaig, agus chì sinn a bheil a' phàirc a' dol a bhriseadh. Tha e bog. Dìreach Cill Mhàrnaich a' gabhail gu riosg an sin, Gordon Greer. Cha robh dùil gum biodh e a' cluich. Is dòcha gun robh Cill Mhàrnaich dìreach a' leigeil orra gur e sin a bha a' tachairt, ach tha seo Craig Levein. Air an taobh thall bhuainn, far a bheil an stand ùr leasaichte. Stevie Clarke a tha air an t-sreath gheamaichean seo a chur ri chèile do Chill Mhàrnaich, a tha air a ghluasad gu snog suas an dà sgioba a-nis, anns a' chòigeamh àite 's anns an t-siathamh àite. Ach cothroman math dha-rìribh aig Cill Mhàrnaich, iad fhèin a chumail air adhart. Cill Mhàrnaich a-nis a' briseadh, Jones air a dhol sìos air a ghortachadh. Cill Mhàrnaich fhathast, treun am ball a-staigh sa chiad tadhal aig Cill Mhàrnaich anns an spot. Eamonn Brophy leis a' chiad tadhal agus a-nis sinn dà mhionaid gu leth a-steach dhan a' gheama, ged a bha Jones air a ghortachadh, chùm Cill Mhàrnaich a' dol, stad Hearts, agus cha tàinig Iain McLaughlin a-mach bhon an loidhne luath gu leòr, agus fhuair Brophy a-staigh, chùm e dìreach chun a' mhionaid mu dheireadh am ball, mus tàinig e a-staigh, dìreach cha robh ann ach pas air a' cheann thall. Bha còir aig Hearts air a bhith barrachd a dhèanamh air meadhan na pàirce, cha robh ann ach ball dòchasach suas dhan a' mheadhan. Bha Brophy làidir, 's chuir e bearradh air a' bhuille siud gu snog, agus stiall e a-steach e, uill, stiùir e a-steach dhan an lìon e. Cill Mhàrnaich air a' chiad bhuille fhaighinn ann nas lugha na dà mhionaid gu leth. Hearts neoni, Cill Mhàrnaich a h-aon. Uill, an e sin an toiseach tòiseachaidh a bha Craig Levein no luchd-taic Hearts ag iarraidh? Agus cha robh ann ach ball dòchasach suas am meadhan. Agus, uill, 's e Brophy a bhalach. Tha Kris Boyd an seo. Chunnaic sinn e mus do thòisich an geama. Tha mi cinnteach gun do chomhairlich e Brophy ann a bhith a' cumail impidh air. Bheir air a thàil an siud, 's dòcha, dìreach aig toiseach a' gheama. Cha robh aire buileach, cha robh e làidir gu leòr, sin fìrinn na cùise, tha de theas aig Brophy. So sin dìreach air luchd-taic Hearts a stòltachadh a-nis. Caiceal a bh' aca a-riamh do luchd-taic Chille Mhàrnaig thall chun na làimh chlì. Tha an fhonn math mar a tha, mar a thuig duine, luchd-taic Hearts bog balbh a-nis a' feuchainn ri rudeigin a dhèanamh. Aaron Cochrane, ceistean mu dheidhinn fhèin. Tha e a' goirteachadh an ùrlair. Kris Boyd an sin leis a' bhonaid, leis an sgarf mhàfaich. Sin an seòrsa oidhche a th' ann. Tha mi a' smaoineachadh ach leugh e fhathast. Tha na frasan 's na meallan air stad dìreach a' greiseag an-dràsta. Ach tha e cho fuar ris a' phuinnsean. Greg Taylor dìreach a' dèanamh cinnteach nach faigh Hearts suas, Don Cowie a' putadh suas air an taobh thall an siud. Craig Levein ga chur a-steach cho luath 's a ghabhas, ag iarraidh cabhag, seann leis an dìle air tilleadh. Siud mar a tha tachairt a h-uile 5 mionaidean, tha blast eile ann. Demetri Mitchell, dèanamh adhartas an sealbh is a' bhoglaich, chan eil am ball a' ruith an sin, 's e sneachd a th' air, 's e cuartachadh anns na solais os ar cionn an siud thall air an taobh thall. Dow, sin as fheàrr bho Hearts a-nis, Naismith, ach cha d' fhuair e gu leòr air a' phas. 'S mi a' lorg na dìon a bhith uabhasach furachail a-nochd. Làidir anns a' mheadhan. Mitchell a-rithist. Kilmarnock a' gabhail air an socair gu dàcha. Chan urrainn dhaibh a bhith ro mhall an siud anns a' mheadhan. Ach a' cur cus ùine air a' bhall. Ach sgileil, sgileil gu leòr bhon a' chùl. Rafferty, chuir e a ghualainn mar a d' fhuair e an làmh ris. Stephen O'Donnell. Annasach dìreach gun d' fhuair Kilmarnock an tadhal sin cho aithghearr a-nochd agus iad air deagh chall, dà chall ann an 10 mionaidean aig toiseach a' gheama Disathairne. A-nis cothrom eile aca tilleadh, Rory McKenzie. Cuir a-mach gu Brophy. Agus ga chur air falbh an siud. Feagal orm, ach tha iad air buille fhaighinn bhon oisean. Uill, fhuair e rudeigin às. Buileach cho luideach 's a bha mi a' smaoineachadh. Chan eil McLaughlin riaraichte. Cothrom eile aig Kilmarnock ma-thà. Broadfoot shuas. Hearts uile gu lèir cinnteach cò thogas an fheadhainn mhòr aig Kilmarnock. A-steach leatha. Seo seòrsa oidhche a tha gu bhith cunnartach do loidhne-dìon sam bith. Milenkovic a' tighinn a-staigh air an làimh chlì do Hearts. Hearts air grèim fhaighinn air can sam bith an-dràsta, bearan as treasa an turas seo. Mulumbu, right. Tè a chuir am pas fada a-staigh gu Brophy airson an t-saoghail. Cha do rinn e càil ach dìreach a' bhròg a chur ris. Agus bha Brophy làidir gu leòr airson a h-uile sìon. Bearan a fhuair e gnog mun an apron an siud, 's dòcha. Mulumbu sna miotagan. Deagh phas. Tha iad a' tighinn a-rithist, Kilmarnock. Ceum nan casan. 'S beag an t-iongnadh. Brophy a' cur seachad tòrr ùine a-muigh air an iomall seo. Mulumbu a-rithist. Togail a h-uile càil am meadhan na pàirce an-dràsta. Alan Power an uair sin. Sgaoileadh. Tha Mulumbu dìreach a' sgiathalaich anns a' chearcall anns a' mheadhan an siud air cùlaibh Alan Power. Chan eil fhios agam a bheil a' ghaoth a' dèanamh cus diofar taobh seach taobh a-nochd, a rèir 's mar a chaidh a' bhuille a bha siud bho McLaughlin. 'S ann a' cuartachadh gu h-àrd a tha a' ghaoth. A' riopadh oir an stand air an taobh thall. Naismith, a' feuchainn ri bhith tuilleadh is gleusta 's dòcha a-nochd. Is tha Kilmarnock dìreach ga shadail air adhart, chan eil iad a' dèanamh cus leis nuair a gheibh iad e. Faireachdainn aca mar sin gu bheil Hearts 's dòcha rudeigin mì-chinnteach air an cùlaibh. Tha iad gu math ceart cho cinnteach iad fhèin gu gluasad. Agus pas fada eile is Brophy ga thogail. Brophy ga stiùireadh a-mach air an làimh chlì. Ò, na dìon a' dol far nan casan, 's a' dèanamh math air sin a dhèanamh seo. Mulumbu, cò eile? Togail a' bhuill, a h-uile ball a th' ann. Tha Mulumbu ga thogail an-dràsta. Mitchell. An dà tighinn air ais gu domhainn, cuideachd Beara a' toirt dha cothrom, pas a chur air falbh an uair sin fhèin a' gabhail a' chothrom air adhart, ach suarach na bha tachairt air a bheulaibh airson cobhair a dhèanamh air. Mitchell a-rithist. Mulumbu. Tuilleadh is trom leis a' phas. Tuilleadh is trom air a' phas agus Craig Levein an siud am mullach an sgrìn, chì sibh mar a tha e a' tighinn a-mach. Air bhòrd ag iarraidh air na cluicheadairean aige a bhith a' putadh air adhart. Lafferty ga ghabhail air fhèin, ach tha ceathrar timcheall air. Saor-bhuille do Hearts ge-tà. Mulumbu, 's dòcha, chaidh a-staigh mu dheireadh an siud, tha mi a' smaoineachadh. 'S e an duine as cudromaiche a th' aig Kilmarnock an-dràsta. A' chiad cheum a ghabh Lafferty air adhart. Agus cha robh Mulumbu buileach am measg a h-uile càil a bh' ann, 's ann a bha e a' stiùireadh a h-uile càil às a dhèidh, às an spot. Nis, tha fhios againn gu bheil Lafferty cunnartach ann an ìre seo. Don Cowie ri thaobh. Tha sùil chun na beinge, chan eil fhios agam carson, chionn tha an gnothach aca fhèin. 13 mionaidean, Cowie air falbh, Lafferty a' feuchainn, dhan an stand, cùl an t-saoghail agus luchd-taic Kilmarnock a tha shìos air an taobh sin dhen an stadium a' sìor mhagadh air. Uill, bha còir aige barrachd a dhèanamh leis an siud, cha robh e faisg air an t-sabhal. Ann an caitheamh de chothrom, an dèidh 13 mhionaidean, a' chiad chothrom aig Harte air an t-sabhal. Uill, tha sin fhèin a' dearbhadh nach eil a' ghaoth na trioblaid an-dràsta air a' phàirc co-dhiù. Uill, chan aithnich thu gun robh e toilichte, Stevie Clarke, am manaidsear aig Cill Mhàrnaig. Is cinnteach, bidh e cinnteach nach eil Craig Levein air a dhòigh. Call tadhail ann an 2 mhionaid agus 16 diogan. Lafferty. Carruthers, Cochrane a' dol air a' ghriom dìreach, is ach Mitchell a' falbh. Is dreap eile do sgioba Hearts ach na casan aige a' falbh. Dìreach air a chòrr ann nach d' fhuair e deagh air falbh an siud. Ach dìreach chan eil seo an oidhche airson a bhith ro dhàna ann an suidheachadh mar sin. Chionn tha beagan de bhoglaich anns an raon sin dhen a' phàirc, saoilidh mi. Dìreach far an robh sneachd, airson adhbhar air choireigin, tha dà reathan ann far an robh sneachd a' laighe. Nuair a thill e drèanadh air falbh, tha rudeigin ceàrr. Chionn a' chòrr dhen a' phàirc a' coimhead uaine gu leòr. Ged a tha e bog air a' mhullach. Mar ròta fon a sin. Bidh Cill Mhàrnaig nas treasa sa mheadhan. Jordan Jones ga thilleadh 's an uair sin ga shadail a-staigh a-rithist. Uill, bidh cunnart an siud, Rory McKenzie a' tighinn a-steach bhon an iomall agus cha do thog duine sam bith e. Ged a tha cus cothrom an siud. Cairteal na huarach ma-thà. Hearts 0, Cill Mhàrnaig 1. An còigeamh 's an siathamh sgioba a' dol am bad a chèile. Sin iad fhèin a' cùmhnadh far a bheil iad. Is adhartas sam bith a ghabhas dèanamh a bhuineadh. Hearts a' sìor phutadh a-nis, tha fhios aca gum feum iad tilleadh air Cill Mhàrnaig cho luath 's a ghabhas. Spìontagan sneachda a-rithist a' cuartachadh air an taobh thall an siud. Brophy a' dèanamh magadh dha-rìribh. Rèitear a' leigeil leotha falbh. A-nis tha Rory McKenzie saor an seo, ach ò, droch thuagh, 's dòcha gun robh cus air a phas a bha siud, dìreach thàinig e thuige nas luaithe na bha dùil aige. Gu deimhinne na bha e ag iarraidh. Mitchell a-rithist air a ghlacadh leis a' bhall, e fortanach. Cothrom eile aige an geama a chur gu dol. Naismith a' dol sìos. Agus a' phàirc a' gearradh ann a shin. Far an deach e sìos. A' gabhail cothrom air a' bhall. Mulumbu. Tighinn a-staigh air, dìreach tuilleadh is cruaidh bhon a' chùl. Christoph Berra air a dhol suas, Milinkovic, Lafferty, 's iad air a' chùl. Am ball aig Don Cowie. Ga shìneadh sìos gu Naismith, a chaidh. Rìs theip a chasan a chall a-rithist, e bog a-staigh an siud. Naismith ga shadail a-staigh le cheann. Agus Naismith, ò, na casan aige fada gu leòr, 's mu dheireadh thall. Fhuair Cill Mhàrnaig às leis an siud, gun e suathadh air an lìne ghorach a-rithist. Naismith, na flàigh an siud ga shadail a-staigh às a' bhad. Agus bha Mhàrnaig fortanach gun do chaill e a chasan siud an uair sin. Nach deach aca air smachd fhaighinn air. Mulumbu, dèanamh mearachd an siud. Agus Cowie le mearachd eile. Manaidsear ùr na h-Alba seo a-nochd, Alec McLeish. Abair sgarf. Gu leòr de mhanaidsearan eile shuas air an spiris an sin, còmhla ris cuideachd. Uill, 's e bùrach a bha siud. Ach Cill Mhàrnaig fortanach gu leòr, foighidneach gu leòr, a stiùireadh air ais gu McLaughlin. Tha am ball an-dràsta mar gum biodh e na theine, chan eil duine deònach no comasach air smachd fhaighinn air. Teannadh air 20 mionaid. Agus mar as fhaide an geama air adhart an-dràsta, 's ann as cofhurtail a tha Cill Mhàrnaig a' coimhead, chionn chan eil Hearts cruthachail air dhòigh sam bith. Dìreach an aon chothrom a bh' aca, saor-bhuille bho Kyle Lafferty. Chaidh e dha na speuran, an ìre mhath. A-rithist, Hearts a' toirt seachad cothroman an seo do Chill Mhàrnaig, ann an raointean dhen a' phàirc far nach iarradh tu e. Tuilleadh is cabhagach, 's e cnoc na cùise a-nochd fuireach air do chasan, shaoilinn. Seach a bhith ro dhàn. 'S e deagh chothrom an seo do Chill Mhàrnaig, 's e Bola, tha Brophy a-staigh, Grier, an sgiobair, air a dhol suas. An sin feuchainn ri Hearts a tharraing a-staigh. Dithis às a' bhalla, air beulaibh McLaughlin. Air an èiginn an siud. Ò, uill, tha cairt bhuidhe seo. Cairt bhuidhe am meadhan na pàirce. Uill, chan eil fhios agam an robh adhbhar sam bith a bhith buileach cho latharna siud. Uill, chan ann latharna a bha Alan Power. Agus feumaidh e a bhith faiceallach am meadhan na pàirce. Dearbhadh gur e Power a fhuair a' chiad chairt bhuidhe, Alan Power. Theab gun an deagh bhall a bha siud, ach cothrom fhathast aig Hearts, Randall a' feuchainn ri putadh sìos air an luath thall an sin. Hearts fhathast, chan eil iad car mòr an cuimhne an toiseach, no Cochrane a' dol a-staigh. Mu dheireadh thall, Naismith anns a' bhogsa. Mulumbu, Mhàrnaig air a chumail a-staigh an siud. Sin cothrom a' chiad bhuille bhon oisean aig Hearts. Dèidh 32 mhionaid. Don Cowie. Seachad air a h-uile duine a bh' ann, seachad air Berra agus air Broadfoot. Seachad air Berra a' gabhail shuas. Ach dè an diofar? A-nis, a' dèanamh an lìon air ais. An dà mhanaidsear a-nis, Stevie Clarke air gluasad airson a' chiad turas. Lafferty. Uill, chaidh siud air gàirdean airson le turchairt a bha e, thuirt an rèitire. Lafferty ag èigheach. seall mar a chaidh Adaw far a chasan an siud a-rithist. Chan eil fhios agam a bheil brògan ùra a dhìth air sgioba Hearts, ach tha cuid dhiubh, tha iad air feadh an àite, tha gearain air a bhith ann mun a' phàirc. Aaron Hughes. Ceart, beagan mì-chinnteach an siud. Seo mar a bhuail am ball air a' ghàirdean an siud, uill, cha robh e a' coimhead fiù 's càite an robh e, ach nise, bhios an latha ann, cuid de na cluicheadairean, ma chuireas iad an cùl ris a' bhall, na gàirdeanan sìos. Lafferty! Uill, mhothaich e, mhothaich e siud gun robh Jamie McDonald air tighinn far an loidhne. Deagh chothrom aig Lafferty nam biodh e air am ball a thogail beagan. Tha e pìos math a-muigh, tha iad a' leigeil leis ach tuiteam aon turas agus, uill, rinn Jamie McDonald math dha-rìribh siud. Chan e gun robh e ann an gus èiginn leis. Ach an cothrom as fheàrr aig Hearts rudeigin a dhèanamh. Chan eil iad uabhasach cinnteach a' gluasad a' bhuill a-mach, Hearts a-nochd. Tha luchd-taic aca a' fàs rud beag an-fhoiseil aig an ìre seo. 'S dòcha cus passes air aghaidh mar seo. Stevie Clarke. Bruidhinn ri cluicheadairean am meadhan na pàirce a' gluasad a-null 's a-nall. Mall a-rithist am meadhan na pàirce, is sin a' toirt cothrom a-rithist do Chille Mhàrnaig. Brophy, oh! Brophy ga leigeil air falbh an siud agus, uill, McLaughlin gu math làidir air an aon làimh an siud, ga bhualadh air falbh. Nas fheàrr agus nas fhaisge 's dòcha na chaidh Lafferty. Seo a-nis Hearts a' briseadh air a' cheann eile ge-tà. Ò, droch phas an siud bho Harry Cochrane. Tha iad a' coimhead air fiù 's cus cabhaig. Mitchell a' gluasad air adhart ge-tà an uair sin gu Milinkovic. Esan ga chastainn, Naismith! Ò, cha mhòr nach robh e air a ghlùinean a chur e siud a-staigh, agus bha e cho sùbailte 's gun do stiùir e a-staigh e. Dìreach cha mhòr nach robh e sia ceumannan a-mach bhon an toll, ach 's e mearachd a bh' ann an toiseach. Is dòcha gun do ghlac sin aire Chille Mhàrnaig. Bha Naismith air a dhol seachad air a' bhall an siud, ach fhuair iad am ball. Milinkovic, chuir e air ais gu Mitchell e. Mitchell air ais gu Milinkovic, agus an uair sin chaith esan a-staigh e, agus bha e seall cho faisg 's a bha e air an toll, Naismith, agus dìreach stiùir e a-staigh e. Steven Naismith a' cur Hearts 1, 1 an aghaidh Chille Mhàrnaig an seo ann am Prìomh Lìg Ladbrokes na h-Alba. 'S iad cho faisg air a chèile sa lìg, 's dòcha nach eil iongnadh ann. Còig geamaichean mu dheireadh, tha iad air dhà an-uiridh a bhuineadh agus aon eile a bhith co-ionann. Turas mu dheireadh a choinnich iad, iadsan aig Murrayfield, agus 's e Hearts a bhuinnich an geama sin, 2 gu 1. Seo mar a tha e a' comhairleachadh an fhear òig. Seo mar a fhuair iad an toll. Bho thaobh eile Mitchell, Milinkovic, agus tha iad a-nis ga thogail a-staigh gu snog, bhuail am ball an talamh, 's mar a dh'èirich e, stiùir Steven Naismith a-staigh. Agus 's e Steven Naismith a bhios a' bruidhinn rinn aig leth-uair slighe a-nochd, agus cluinnidh sibh cuid de na h-adhbharan a bh' aige airson tighinn a Hearts, agus 's dòcha rudan annasach eile mu dheidhinn a bhith a' glanadh bhrògan aig Cill Mhàrnaig. Sin aig leth-uair slighe ma-thà. Ò, Berra le droch phas an siud, agus tha sin air cothrom eile a thoirt do Jones, Jones a-steach dhan a' bhogsa, is Berra mu dheireadh thall. Uill, bha Berra air leth fortanach. Berra a' dèanamh mearachd uabhasach, chuir e cluicheadair eile, Aaron Hughes, ann an cunnart uabhasach, agus a-rithist Hughes a' dol air a dhruim dìreach, a' tuiteam. Seo a-nis Cill Mhàrnaig a' cumail a' gheama gu dol. Mulumbu, leig e seachad e. Agus air a dhol a-mach a-rithist, uill, bha Christophe Berra uabhasach fortanach an siud. Dà thuras aige air mearachd a dhèanamh, dhìochuimhnich iad dè air. Bha e fortanach an siud. Teannadh air an leth-uair. Agus chan eil Hearts air cus cunnart a dhèanamh, ach dh'fhaodadh iad cunnart a dhèanamh an seo, Lafferty. Bha e mall a-rithist. A-nis ge-tà Milenkovic. James Adaw a' siubhal gu snog air an làimh chlì. A-steach dhan a' bhogsa, ach dìreach ro ghann an siud airson Stephen O'Donnell. Hearts faighinn grèim air a' gheama a-nis, tha ceum nan casan ann a fhuair iad a' dol. Seachad a-rithist air Lafferty, tuilleadh is fada. Thug iad cothrom dha an siud. An aon ghnothaich Jamie McDonald a-rithist. Ach bha smachd aig Cill Mhàrnaich air a' mheadhan airson a' chiad, 's dòcha, uill, a' chiad, bha 20 mionaid, ach a-nis a' teannadh air an leth-uair. Hearts air faighinn air ais orra. Berra a' dèanamh cinnteach gum faigheadh e am ball seachad air an loidhne. Brophy a fhuair a' chiad toll. Ann an dà, uill, nas lugha na 2 mhionaid gu leth. Harry Cochrane air gluasad a-null chun an taobh eile far a bheil e nas eòlaiche. Bha e a' sgiamhail beagan toiseach gnothaich, ach Craig Levein air bhioran an siud. Stevie Clarke air tilleadh chun na faing. McDonald, McKenzie. Dìreach a-rithist a' feuchainn ri bhith beagan tàth an seo a-nis, Cochrane air tilleadh chun an làimh chlì, Naismith a' gabhail barrachd gnothaich. Ò, gu sealladh orm. Droch, droch phas. Levein, dìreach a' dol às a chiall an sin nach robh iad a' putadh suas, ag iarraidh air na cluicheadairean a bhith a' forsadh suas. Cur impidh air Jamie McDonald gus na tha e am ball a ghluasad an seo a-nis, McKenzie, gearradh a-staigh air an làimh chlì. Ò! Uair fhaca riamh Rory McKenzie, dìreach sheas Hearts air ais, thug iad dha an cothrom, siud a' dol, feuch air. Cothrom math dha-rìribh ann. John a' gearradh a-staigh 's bha e air a chas chlì, dìreach thionndaidh e, dìreach beagan seachad e. Seachad air an tadhal. Seachad air an tarsainn. Mas ann mar sin tha Hearts gu bhith dìon an còraichean, cha tig math sam bith às. Lafferty an targaid, a tha sa chluich le trì aig a' chùl, Berra, is a' mheadhan, Aaron Hughes, agus Mitchell, agus tha iad a' putadh Connor Randall nas fhaide air adhart air an taobh thall. An-còmhnaidh a' cumail triùir aig a' chùl, tha an uair sin ceithir, còignear anns a' mheadhan, dìreach mar a bha iad air an deireadh-sheachdain, 's an uair sin Naismith air cùlaibh Lafferty. Bha an faireachdainn gum biodh e nas fheàrr nam biodh e nas fhaisge air Lafferty. Rèitear uabhasach riaraichte leis an siud. Naismith fhathast a' bìdeadh an rèitear. Clarke a' meòrachadh. Agus bidh iad a' cluich St Johnstone aig an taigh air an 10mh latha Diciadain sa tighinn sa Phrìomh League. Geamaichean a' sruthadh a-staigh air Cill Mhàrnaich, tha iad air cùlaibh Hearts an-dràsta anns a' chlàr agus dà phuing air an cùlaibh cuideachd. Sin a' ghlèidheadh iad a-nochd agus na geamaichean eile. Dh'atharraich suidheachadh Hearts gu tur. Robh Mitchell riaraichte, siud gun robh fear an loidhne a' seasamh anns an rathad air. Greer cinnteach gu leòr às an neach-glèidhidh. Berra, a-rithist. a-nis, tha trofaidh a' toirt a' mhì-shealbh dha a-nochd. An rèite air an taobh aig Camanachd a-rithist, sin e Naismith air a dhòigh. Bìdeadh 's a' bìdeadh ach, well, nach eil sin a dhìth air tuilleadh de chluicheadairean Hearts, chan eil. Tuilleadh de stòltas, tuilleadh de shàmhachd. A-rithist, tilgeil cus cothrom le Camanachd, ach bha iad ro fhada air adhart an siud, chaidh flag suas, Chris Broadfoot. Broadfoot. A-nis, air a dhol air ais agus rudeigin ceàrr air na brògan aige fhèin, tha mi a' smaoineachadh. Duilgheadas aig na cluicheadairean dìreach a' cumail an casan, 's bheag an t-iongnadh. Hearts a' leigeil le Camanachd tighinn orra, ach chan eil fhios agam a bheil sin uile gu lèir glic, chionn seall cho doirbh 's a tha e an uair sin faighinn a-mach às a' chùl is a bheil iad. An oidhche mar seo a thèid geama a rèiteach le mearachdan, mar as trice. 'S dòcha daoine mì-chinnteach, no. Partick Thistle 9, Athfhiorainn, an geama sin air an 10mh latha. Bidh mi fhèin air ais aig Firhill leis a sin agus na manaidsearan an seo, Alan Archibald agus Scott Patterson nam measg. Cumaibh sùil air na tha tachairt. Naismith a-rithist air a ghlacadh. Dìreach a' gabhail cus ùine air a' bhall, saoilidh mi. Ò, Mitchell e fhèin a' cur cus ùine air. Ò, nach do landaig e shìos ann an taobh eile dhen èideadh. Seo a-nis mar a chaidh Mulumbu a' cumail air 's gum bi, chan eil e a' toirt mionaid dha. Ach a-mach gu mu dheireadh aig an ìre seo aig Naismith agus e air taobh-loidhne. Nas lugha na 5 mionaidean, 10 mionaidean a bhith duilich air fhàgail leis a' chiad leum. Lafferty a-rithist a' faireachdainn gun robh rudeigin. Nuair a gheibh e impidh mar sin, tha e dìreach a' faireachdainn gu bheil an tadhal a' fosgladh air a bheulaibh, ach bha siud buileach gleusta ann an iomadach dòigh. Ach chan eil eadar na cunnart a bhith do Jamie McDonald anns an tadhal. Uill, siud mar a tha an talamh a-nochd. Is a-rithist an rèitear a' dol an aghaidh Hearts. Randall air an taobh thall, Connor Randall, dìreach a' tòiseachadh air a' chruaidh air Jones. Is air oidhche mar seo, tha an duine leis a' bhall, ma tha am ball aig do chasan, 's ann agad a tha impidh rud, uill, tha mi a' smaoineachadh gun deach e sìos tuilleadh is furasta co-dhiù, ach feumaidh leithid Randall a bhith faiceallach, is feumaidh an loidhne dìon a bhith faiceallach a-nis. A-steach a-rithist air Cowie, a chaidh sìos air a' cheann thall. MacKenzie a' creachadh ri cuideigin às a' luchd-taic Hearts, a tha sin thall air an taobh thall. Sin aon dòigh air fhaighinn air falbh, 's Lafferty air a mhuin a-nis. Ag iarraidh air Hearts a bhith a' siubhal a-mach tòrr nas luaithe. Tha iad buailteach air a bhith a' laighe air ais nuair a gheibh iad suidheachadh mar sin. Cha robh duine a' dèanamh às a dhèidh ach Lafferty. MacKenzie a' dol a-steach cruaidh, spàirn sa mheadhan, Mulumbu air slaic fhaighinn. Gearan gun d' fhuair e brag an toll na cluais agus siud, ach an d' fhuair e fàs a bhith bhon an rèitear. Dol a-nochd Tom Cowie. Ò, bhuail am ball a dhruim. Chaill e Rose air far an robh am ball. Mulumbu le mearachd. Ò, a-steach a-rithist. Dìreach am ball a' dannsa air feadh iomall a' bhogsa, Naismith a' ruith seachad air. Cowie a-rithist agus Mulumbu mu dheireadh thall, feuchainn ri sgioblachadh. Cowie ge-tà. Cochrane, dìreach chan eil Cochrane air ghleus a-nochd idir, idir. Chan eil càil a dh'obair air luchd-taic Hearts ge-tà, feuchainn ri rudeigin fhaighinn às a seo. Tha mearachd no dhà a dhèanamh, Harry Cochrane. Chan eil an aghaidh a-rithist, Naismith a-staigh cruaidh. Dìreach a bhith, a bhith faiceallach. Cochrane a-rithist cabhagach leis a' phas. Mitchell, le tòrr rùm aige air an làimh chlì an seo, an-dràsta 's a-rithist. Cochrane às a cheann. Randall. Fada, fada ro throm ach air sin gu Milinkovic. Ò, deagh bhall, siud ge-tà, gearradh a-steach an loidhne agus suathadh air lèine ghorm agus buille bhon oisean. 'S dòcha an gluasad as fheàrr a bh' aig Hearts an seo. Deagh phas a-steach dhan a' bhogsa, sgiath air a thionndadh a-staigh gu Naismith a bha sgeulach aig a' phost. Air a' chòrr ann nach d' fhuair e, Adawu. Nuair a thig e a-steach dhan a' gheama, tha e gu math làidir 's gu math èasgaidh a-steach a-nis, tuiteam a-rithist. Cabhagan. Tòrr nas fiadhaich aig a' cheann eile dhen a' phàirc a tha an-dràsta, ceann Gorgie, mearachd eile. Ò, uill, Randall, cur Hearts ann an èiginn an siud. Bha iad uabhasach fortanach nach d' fhuair Jones air falbh. Naismith a-rithist a' dol sìos agus an turas seo 's e Broadfoot. Broadfoot, Broadfoot agus Naismith an amhaich a chèile siud. Uill, cha robh cus an siud, ag innse na fìrinn, 's e na gearanan a rinn e ris an rèitear, is dòcha, a bu mhiosa dha. Tha cothrom aig an rèitear a leigeil leotha siud ach stad iad. Stad iad Hearts dìreach far an robh iad. Cowie a-rithist a' feuchainn air falbh, Mitchell, droch phas. Ann an caitheamh dhen a' chothrom a bha siud. Randall dìreach a' cur seachad cus ùine air a' bhall, 's Cochrane le droch phas a-rithist, a-steach dhan a' mheadhan, Lafferty! Ò, air falbh! Chan eil fhios agam nach d' fhuair siud am post. A-staigh fhathast. Hearts air a' mhuineag agus a' tilleadh orra, a' faireachdainn Lafferty air a dhol cho faisg 's a b' urrainn an siud. Cha mhòr nach do chuir e Hearts air thoiseach a' dol a-steach. Ach bheir sinn sùil a-rithist air. Chan eil fhios agam nach do bhuail e am post air an rathad a-mach, ach chaidh aig Kilmarnock air a' chùmhnant ge-tà. Nis, nam biodh iad glic, chumadh iad impidh air Kilmarnock. Làmh an uachdair aig Hearts anns an dàrna leth dhen a' chiad leth seo. Anns a' chiad, 's dòcha suas 20 mionaid, bha iad dìreach a' coimhead gu math lapach 's gun loidhne. Ò, a-rithist cas a-mach. Nis a bheil cairt eile a' tighinn an seo? Tha Hearts ga iarraidh. 'S dòcha gu bheil iad ga iarraidh. Cus Cowie. Tha cairt bhuidhe ann. Tshibola le cairt bhuidhe. Seo mar a thachair, agus 's e Don Cowie a bha a' gabhail ceum a-staigh. Tha e a' cas a chur a-mach, ach 's e cairt bhuidhe a tha sin a h-uile latha. Ged a thug an rèitear, Don Robertson, ùine meòrachadh air a' chùis. Agus sin dà chairt bhuidhe a-nis, Power agus Tshibola. Ball aig Cowie fhathast, ma-thà. Seall air a ghriomaid-dìreach a-rithist mar a thuit e. Uill, amharas agam gum bi duine no dithis a' cur brògan ùra orra aig leth-slighe. Mulumbu agus Mitchell. 2 mhionaid air fhàgail. 1-1 Hearts, Kilmarnock. Feuchainn ri làmh an uachdair fhaighinn a' dol a-staigh. A bhith cus ùine a bharrachd ann, chanainn, chan eil stad idir air a bhith anns a' gheama a bharrachd air an dà chairt-bhuidhe 's a dh'fheumadh a ràdh, bidh sin gu math sgiofalta. Tha sinn dàn air oidhche mar seo bho Adaw. Uill, seo cho faisg 's a chaidh Lafferty air Hearts a chur air thoiseach. Bha am ball a' bragadaich a-null 's a-nall, cha robh e a' dol a bhad sam bith. Sgiamhlaich e a-staigh an uair sin, aig a-staigh, o, agus an uair sin fhuair Cill Mhàrnaich dìreach suathadh air a chur a-mach e. Tha amharas agam, tha mi an ìre mhath cinnteach gun do bhuail seo am post. Agus 's e Greg Taylor a fhuair a-mach e. Hearts fhathast a' feuchainn. Ach Cill Mhàrnaich air laighe air ais. Dearbh rud a bha Hearts a' dèanamh. Naismith a' tighinn domhainn a-nis e fhèin airson rudeigin a chruthachadh. Mitchell. Milenkovic e fhèin air a leòn. Ò, a-rithist. Uill, sin aon rud a dh'fheumas sgur, ma tha Hearts a' dol a dh'fhaighinn dad às a seo, tha Cill Mhàrnaich a' dol a ghlacadh Aaron Hughes agus Randall a' cur seachad cus ùine air a' bhall agus thig iad orra gu cruaidh. Cicean air fhàgail do dh'ùine àbhaisteach sa chiad leth. Mulumbu. Agus Don Robertson air aontachadh nach eil ùine a bharrachd ri chluich ach an ùine àbhaisteach. Agus cha robh ach 2 mhionaid gu leth nas lugha na sin fhèin nuair a fhuair Eamonn Brophy a' chiad tadhal do Chill Mhàrnaich nuair a chuir e car do Christophe Berra. Naismith a fhuair an dàrna tadhal às a' gheama seo ann an 26 mhionaidean nuair a bha e air a ghlùinean agus a stiùir e am ball gu snog a-steach seachad air an neach-glèidhidh aig Cill Mhàrnaich. Agus sin seòrsa oidhche a th' againn ann an Dùn Èideann a-nochd agus an cabhadh a' tilleadh a-rithist agus Craig Levein a' coiseachd. Mar a tha iad a' dèanamh a-nis leis an stadium ùr an-dràsta a' tighinn a-nall shìos fodhainn an seo. An àite mar a bha iad uaireigin, sin an cabhadh agus an uabhas a tha romhainn a chòmhradh an oidhche agus a sheirbheis againn a' mhòr-chuid dhen fheasgar ann an Dùn Èideann agus chan e feasgar uabhasach furasta a bh' ann do Hearts aig toiseach gnothaich. Chionn chuir Mulumbu am ball a-staigh gu Eamonn Brophy. So ghabh sin a' char aig Christophe Berra gu snog ann an 32 mhionaid. Bha sinn greis an uair sin ach 's ann ann an 36 mionaid a fhuair Naismith an tadhal a chuir Hearts co-ionann. Milenkovic leis a' phas. Bhuail am ball an talamh, stiùir Steven Naismith a-steach e, 's cha mhòr nach robh e air a ghlùinean, ach b' ann ag ùrnaigh a bha e, ach chaidh na h-ùrnaighean a fhreagairt ma bha iad ann. Hearts 1 aig leth slighe, Cill Mhàrnaich 1. Uill, tha cùisean co-ionann aig an ìre seo, 's bidh sinn a-nis taobh a-staigh Caisteal na h-Òrach leis an dàrna leth. So a-nis chun an aithris againn aig leth-ùine, sinn a' dol a chluinntinn bho chluicheadair aghaidh Hearts, fear a thog an tadhal a thug an geama seo co-ionann. Thàinig e troimhe aig Cill Mhàrnaich, 's e a-nis aig Hearts, e a' meòrachadh air sin 's iomadach rud eile. Seo Steven Naismith. It was a real eye-opener, and it was, I think back in the days it was sink or swim attitude. It was a bit tougher, which looking back now, I'm very grateful for it. It was a fantastic base for me to go on and establish my career from. Chuir Steven Naismith ainm ri cùmhnant proifeiseanta còmhla ri Cill Mheàrnaig ann an 2002, às dèidh tighinn tro siostam òigridh a' chlub. Going in, you're a kid. I was straight from school, and your first day, you really don't know what to expect, because everything's been sheltered beforehand from the youth teams through, and you come into the changing room and there was some big characters at the time, and at Kilmarnock everybody was together, the first team and the reserves down to the 18s, and you basically head down and hopefully you feel invisible compared to everybody and hope nobody picks up on you. maybe the first 6 months, I wouldn't really engage much with the first team boys, but I was observing everything they'd done and how it worked and what was expected, and after that you do form relationships with some of them from being their boot boy. I always think that was a great thing. There was a bit of responsibility for you, but you actually have a relationship with that first team player, which later on when you start training with the first team and stuff, it makes that transition easier. I learned so much from that attitude of fear of doing wrong. I thrived in that, and yeah, you make a mistake, but you need to just accept it and move on and make sure it doesn't happen again. And I think for me that's something that I learned very quickly, and I worked that if I did make a mistake, I was hard on myself, which I think helped me get into that first team as quick as possible. Bha an t-slighe a dh'fheumadh e a ghabhail gu math follaiseach dha, is dèidh dha grunn chluicheadairean fhaicinn a' faighinn a-steach dhan a' phrìomh sgioba. When I first went in, I remember looking at the younger guys who'd just get in, Stevie Murray, for example, was a guy who'd just get in the first team. Boydie had done it before. And at that time, that's all I can honestly say, that's all I thought. I want to be him. I want to be that young, hot prospect. And I wouldnae stop. I just keep playing and practicing as much as I could to get to that point. And then when I got to that point, I was thinking, looking at Boydie, Boydie was the main man, he scores all the time. And I used to clean Boydie's boots, and I used to remember on a Friday cleaning his boots and thinking, he can go away, he knows he's playing every week, he knows he's the first name on that team sheet. And I was like, imagine what it would be like to be in that position. And then you get to that, and then that's the way my career's been. Every time I've always thought of, looked at something, found a goal and try to get to that goal, to be honest. Dh'fheumadh Steven aire Jim Jeffries agus Billy Brown a ghlacadh gus faighinn a-steach dhan a' phrìomh sgioba aig Rugby Park. It was tough and he was fearful, him and Billy. But then when you go away and you look back at it, the one thing Jim and Billy were honest, and as much as some training sessions you'd just be running and it was a bit old school that way, they looked after the players when it came to international breaks or weekends that you maybe were out the cup and that, they were fair on the players. They were hard and tough and they demanded a lot from you, but they were fair. And again, I was a kid, just, that was the norm. And when I was playing in the 18s and doing well, and then you'd play the reserve game or the 21s game on the Tuesday night, and I started doing well in them, and before long he just put, he said after a game, he's like, "Well, if you continue playing like that, you'll be in the first team quick enough," and true to his word, I kinda, I think it was 2 or 3 weeks later, I was involved in the squad. Tha an cluicheadair den bheachd gu bheil Cill Mheàrnaig cho làidir 's a tha iad air a bhith anns na 10 bliadhna bho dh'fhàg e fhèin an club. When I was at the club, it was the norm to be top six, and we probably overachieved for what resources the club had, but fifth or sixth was regular an aim for us, and over the years it slowly kind of went down, and they flirted with the relegation. And for me, Kilmarnock is a great club. It's a club that gives opportunities to youngsters, and especially now there's a lot of good people at the club that want to get everybody involved for the community, and from being around that area, and it's great to see. Billy Bowie's doing a fantastic job, and to get a manager of Steve Clarke's calibre is, it just shows what work's going on. So it's fantastic to see that them doing well from a side point of view, that I do still follow the club. Às dèidh greisean aig Rangers, Everton agus Norwich City, thill Steven a dh'Alba san Fhaoilleach agus e air iasad aig Hearts airson an còrr dha na tèasan. The things at Norwich hadn't gone well in terms of the change the way the club was going, and they wanted to offload a lot of the more experienced boys that they wanted to build for the future. I was open to a lot of offers, but I hadn't really thought too much about Scotland. And then I spoke to the manager, and they thought they could put some sort of package that would entertain Norwich. And from that first phone call till it actually happened, the club showed how much they wanted it to happen, and showed me everything the club has to offer, and that eagerness to get something done and want me to be involved with the club, not just so much as the performances on the pitch, but what I could bring off it was something that appealed to me, and I'm definitely glad that I made the right choice. Again, a bit like Kilmarnock, they had circumstances that nobody really wanted, but from the day I came up to have a look around and meet the manager and what he showed me, what's going on at the club, obviously the new stand, and the leadership from the boss and Ann Budge is fantastic. You see what it means to them. It's more than just a company and we'll just run this company. It's so much more than that, and they need to take a lot of plaudits for what they've done. The manager, first of all, what he's done to the squad, and in terms of getting players to the club, which maybe the Hearts fans might not have seen maybe a year ago, 2 years ago, to the infrastructure of the club, to the youth players coming through, to everything that's going on. It's an exciting time at the club. Bha an càirdeas eadar e fhèin agus seann mhanaidsear na h-Alba, Craig Levein, na tharraing mòr dha gluasad bho Carrow Road gu Tynecastle. I think that's always something as a player you need to be comfortable with, of what the manager expects, how he works, and with me having worked with him before, I knew exactly what he wanted, how honest he was, and that, for me, that's a big thing in terms of I can take criticism or I can take whatever, but I just want somebody to be honest rather than say something but act a different way. And no, that was it. And then since I've been at the club, Foxy, Big John and Austin have been fantastic as well. They do a lot of the day-to-day stuff, and it's a great setup. It is a dressing room which is very welcoming. You have got that kind of base of older pros which lead or set an example, if you like, for the abundance of young talent that's at the club. And again, that's one of the first things I noticed, that these guys are just desperate to learn. And so many times I've been in situations with a few of them and I've thought, "I remember when I was that age," and they're acting the right way, rather than just thinking, "I'm in full time, I've made it," and it's nice to see. I think, first of all, you look at the cup, we're still in the cup, and as you get to the later rounds, it's definitely up for grabs for any team that's still involved. Fortunately, I've managed to win it once, and that would be nice to finish the season with something like that. But also in the league, I think we need to push as much as we can. I think the expectation and demands are high at a club like Hearts, but on the flip side of that, you do need to remember where the club were only a couple of years ago, and that's, so the progression from there is great, and the club is going in the right way. But in most of the league games you go into, you've got to fancy yourself as being the dominant team and winning their games, and that'll be no different from now to the end of the season. Tha Steven cuideachd gu mòr an dòchas tilleadh gu sguad na h-Alba, gus cur ris an 45 ceap a choisinn e gu ruige seo. Now with a new manager, it's then open up. That's where who, Alex McLeish was the one that gave me my debut for Scotland, which obviously was fantastic for me. Another manager I worked really well with, but he's got a load of players to pick from, and he's fortunate. I think it's for any manager getting the job, it's a great job. It's one that we're not far away from making a tournament, and he might have the right ingredients. I think his record in his previous time at Scotland was great, and if he can come back to that, then it'll be great. For me as a player, I just need to work hard, and if you're doing well, then you're in with a chance of getting picked, and that's as simple as it is. I'm not gonna, or I'm not naive enough to know, to think that, "Och, I'll make the next squad, or it'll be easy." It's never easy making the squads. You need to prove your worth, really, and that's what I'll do. I think every older professional that I've been close to has told me that you should play as long as you can, because inevitably that day does come that you can't do it anymore, and that's quite unique in a lot of ways. When you think of people's jobs, they maybe, their career goes on to their 60s and 70s, and for a footballer it's much shorter than that, and that's quite tough to handle. So I've definitely got the drive. I think as you get older, the things that matter most are change. It's not mainly driven by finances as when you're younger, but it's more about the opportunities, what you can give back to what type of team it's going to be and how you fit into that. And you've got to weigh all these things up. So it's tricky at the moment with me still, come the summer, having a year left at Norwich, and they'll have a big part to play in what happens with me. But so far I've enjoyed every minute at Hearts, and going forward I'll look at all the options. Steven Naismith an siud. A-nis bidh barrachd ball-coise againn bho Phrìomh Lìg na h-Alba an ath sheachdain. 'S a' Chiadain bidh sinn ann an Siorrachd R air leth Cille Mheàrnaig an aghaidh St Johnstone. Uill, an latha an uachdair aig an ìre sa, tòisichidh an dàrna leth a' dèanamh dlùth, mar sin air ais a-nis gu neach-aithris Ùisdean MacIlleathain. Uill, chan eil mi fhèin a' tuigsinn carson nach eil bonaid no ad air choreigin air Calum MacAmhlaigh a-nochd, chionn deagh bhonaid ormsa, agus gu leòr a bharrachd air sin. Tha i 2 fo 0 an seo aig Tynecastle, ach tha i air a bhith blàth gu leòr aig diofar amannan, gu h-àraidh ann an 2 mhionaid gu leth nuair a rinn Cille Mheàrnaig a' chùis air Hearts. Dìreach le tadhal cho sìmplidh 's a ghabhas, Mulumbu, chuir e bhròg ris agus cò bha air a cheann aige ach Eamonn Brophy, 's chuir e Christophe Berra a-mach às an rathad agus stiùir e am ball a-steach gu sneachd. Bha e 26 mionaidean mus d' fhuair Hearts air ais, agus cha mhòr nach robh iad air an cothrom a chall. Fhuair Milinkovic am ball, eadar an deach a shadail a-staigh, le beagan dòchais, 's dòcha, is bha Naismith air a ghlùinean, cha mhòr, air a ghlùinean air a cheann thall, mus do stiùir e am ball a-staigh. Gar toirt gu leitheach slighe aig 1-1, agus gu dearbh 's dòcha gur e sin dìreach fìrinn na cùise, chan eil cus air a bhith eatarra. A' chiad 20 mionaid 's dòcha aig Cille Mheàrnaig, an dàrna leth an uair sin aig Hearts. Agus 's e a' cheist a-nis ciamar a tha dol air adhart sin. Brophy a thàinig a-staigh an àite Kris Boyd a-nochd. Boyd air a ghortachadh, cha robh iad airson riosg a ghabhail leis a-nochd. Sin Steven Naismith air a bhith uabhasach cudromach do Hearts. E fhèin agus Mitchell an sin air an làimh chlì, Mitchell 's Milinkovic, ceangal ri chèile glè mhath aig amannan, ach aig amannan eile dìreach gun stiùir, cha mhòr. Gu h-àraidh aig an toiseach, bha Steve Clarke beagan tàmailteach 's dòcha nach deach aca air a' bhuaidh a bh' aca a chùmhnadh a-steach beagan a bharrachd air a siud. An dèidh toiseach tòiseachaidh ann an 12 mhionaid. Tha Craig Levein a' coimhead samhalta gu leòr, a' dol a-null gu taobh thall na pàirce chun an stand ùr. Seo aig Tynecastle, seo a' chiad turas agam fhèin air a bhith ann. Bhon a chaidh a thogail, chan eil Hearts air geama a chall bhon a chaidh an stand sin a leasachadh. Hearts anns an dàrna leth a' cluich bhon an làimh chlì, an tadhal sin Naismith, 26 mionaidean, Brophy taobh a-staigh 3 mionaidean do Chille Mhàrnaig, na dathan àbhaisteach liath-ghorm aig Cille Mhàrnaig. Rèitire gar cur gu dol a-rithist, Don Robertson. Deagh gheama aige, dà chairt bhuidhe, Power agus Tshimbula. Do Chille Mhàrnaig, feumaidh iadsan a bhith faiceallach gu sònraichte, chan eil atharrachadh taobh seach taobh a h-uile duine a bh' againn aig toiseach gnothaich againn a-rithist. Naismith. Uill, Randall. Beagan mì-chinnteach, chanainn-sa, anns a' chiad leth. Hashtag BBC Alba, ma tha sibh ag iarraidh beachd a chur a-steach air a' gheama, agus chì sibh an seo an cabhadh a th' anns na solais. Gu fortanach, chan eil sin na laighe air a' phàirc. Tha e mar gum biodh e a' cuartachadh mullach an stadium. Is cò aig a bheil dàn, is cò aig a bheil riaraichte leis na th' aca aig an ìre seo. Cuimhnich, 2 phuing eatarra anns an lìg. Dà gheama a bharrachd aig Cill Mhàrnaig ri chluich fhathast, mus tig iad suas gu far a bheil Hearts. Is mar sin, 's dòcha barrachd aig Hearts ri nighean agus ri call a-nochd. Gun cabhaidh. Faiceallach an siud. Greg Taylor. Greg Taylor a chùin Camanachd aig deireadh gnothaich an siud nuair a fhuair e am ball. Uill, stiùir e am ball bho Kyle Lafferty air a' phost agus a-mach an uair sin chun na sitigh. Theab sin Hearts a chur air thoiseach. Dìreach bha 4 mionaidean air fhàgail dhen a' chiad leth nuair a thachair sin. Sluagh a-nis timcheall oirnn air stòltachadh an dèidh am blàthachadh, 's dòcha cuairt a ghabhail. Rudeigin nas blàithe na sin a dhèanamh. Dìreach rag-reòthte. Agus do dh'atharraich gin de na cluicheadairean am brògan, bha duine no dithis a' dol nas leithriche. Bha aon rud cinnteach, bha Craig Levein ag iarraidh teannachadh aig a' chùl, èigh mhòr bhon a' stand aig ceann Gorgie gun deach làmh a chleachdadh. Lafferty a-rithist a-staigh aig cridhe a h-uile càil a th' ann às an aghaidh. B' fheàrr a bhith a' call a dhèanamh. Seo mar a thachair. Lafferty. Cus an siud. Chan eil a' chòir aca ri dhèanamh, mas e siud an aon èigh a thig. Cabhadh eile. Tighinn a-staigh. Dìreach suaineanta. A-rithist mar a tha tachairt, uill, beagan a bharrachd de bheachd agaibh air mar a tha cùisean an sin. An camara meallta, Lafferty a' gearradh a-staigh. Ò, Mitchell, chaidh e sìos agus an uair sin, uill, Don Robertson cinnteach gu leòr às a' chùis nach tug e càil a' chiad turas nuair a chaidh Mitchell sìos an seo. Ag ràdh gun do chaidh e fhèin an uair sin. McKenzie a' dol sìos. Uill, chaidh e, uill, bha e a-mach às a' gheama anns an dàrna leth dhen a' chiad leth. Chaidh an geama seachad air an uair sin, ged a bha e uabhasach cudromach 's e a chuir am ball troimhe airson a' chiad tadhal. Cochrane. Tuilleadh is trom air a phas, chan eil fhios agam mar a thig piseach air cùisean a-màireach fada, 's chaidh an lùd sìos an siud. An uair seo tha Don Robertson a' toirt saor-bhuille do Hearts. Bidh faireachdainn air Harry Cochrane faighinn a-steach dhan a' gheama a-nochd, agus nuair a tha cuid de na passes aige a' falbh, tha iad beagan nas trom, no chan eil iad a' laighe mar as còir dha. Ach cudromach gun cùm e a cheann suas. Mitchell. Lorg Cowie sgeulach air adhart an seo. Dìreach rud beag air a chùlaibh. Aig a' chruthachadh a-rithist, Mitchell ga chasg às an spot. Uill, bha am ball math, chionn bha e a' tionndadh a-mach bhon an tadhal, ach cha d' fhuair Conor Randall gu leòr air. Bha Mitchell an dearbh rud a bha a dhìth an siud, dìreach a shadail a-staigh. 'S e a' tionndadh a-mach air beulaibh Jamie McDonald, cha b' urrainn dhàsan tighinn a-mach. Siud far a bheil còir agad a bhith, a bhalaich. Seo a-nis an cabhadh a tha sin. Ach tha an droch bhruadar an-dràsta. Sneachd a' cuartachadh. A' tighinn a-steach dhan a' bhothan againne cuideachd. Tha e tuilleadh is fada. A-mach an taobh eile le McKenzie. 'S dòcha am meall cho dona 's a bha againn a-nis bho thòisich an geama. Chan e ceò a tha sin ach sneachd. A thìde againn teich le ar beatha. Daoine a' faighneachd a bheil sinn glic a bhith a' cluich ball-coise air a' gheamhradh, ach Math dha sin agaibh, a-steach dhan a' bhogsa. Aye, ach gu h-àraid a-staigh Hearts agus Camanachd dìreach beagan de dh'èiginn airson a' chiad turas. Agus tha atharrachadh a' tighinn an seo do Chamanachd. Tha Gordon Greer, cha robh sinn cinnteach an robh e gu bhith fit airson cluich, agus tha e air sgiobair a chur gu Kirk Broadfoot, agus tha Greer, tha e a' seasamh ach na 5 mionaidean no mar sin, 7 mionaidean dhan an dàrna leth, agus tha Finlay air tighinn air na àite. Stuart Finlay. Agus, uill, 's dòcha gun robh sin air chùlaibh mar a thachair, ach 's ann air a ghortachadh a tha sinn a' cluinntinn, ach chan eil fhios againne an e an gortachadh a bh' air roimhe seo no an e gortachadh ùr a th' ann. Uill, leis deagh a bhith ann am bogsa aige air oidhche mar seo, chan eil aige ach na clachan meallain a thogail agus a chur ann am bogsa, is nì sin fhèin a' chùis. Cochrane. Tha e cudromach gun cùm Camanachd an aire air an gnothach an-dràsta is gun leig iad le Stuart Finlay tighinn a-steach dhan an loidhne-dìon. Tha e a' cluich ri taobh Broadfoot anns a' mheadhan. Naismith air a dhol ri thaobh an seo anns a' mheadhan. Cowie. Tha e fortanach an siud gun d' fhuair e leis. Hearts le làmh an uachdair, chan eil dol aig Camanachd air grèim fhaighinn air a' bhall anns an dàrna leth. Ged gun d' fhuair iad suathadh air. Foighidneach bho Hearts. Is dìreach chì sibh an sin am ball a' togail uisge far a bheil Flynn a' laighe. Agus seach gun robh e aig a dhà bhon fheadhainn mar-thà, thig sin na ròimh, Cowie a' dol suas, lorg Naismith ri thaobh ach chuir e ro fhada e. Chan eil Camanachd a' fàgail duine shuas còmhla ri Brophy a-nis. Tha iad air ceathrar a chur às an loidhne-dìon, còignear às a' mheadhan. Tha sin fhèin na theachdaireachd air an rud a tha a dhìth orra an-dràsta. Naismith a-rithist. Tha e nas fhaisge mar a bha mi a' moladh nas tràithe sa gheama, air a dhol nas fhaisge air Lafferty. Triopall air feadh na pàirce, thug e de ghorta Jones an siud a-nis, tha e ag gearan gun robh Jones a' dol sìos. Gun a' ghnothach, Jordan Jones. Is tha Naismith ag obair air. Greg Taylor. Thall air a' bheing aig Camanachd, atharrachadh eile a' tighinn, 's iad air am ball a chaitheamh air falbh gu Malinkas a-nis. Malinkovic. Truagh ge-tà. Seo a-nis Camanachd a' briseadh air adhart ge-tà, Stephen O'Donnell. Cur a-mach gu seo sa phlac, droch phàs, droch phàs, bha còir aige am ball a chur air falbh fada ron a sin. A-nis atharrachadh eile a' tighinn bho Chamanachd agus cò tha dol dheth? Cò ach Brophy. Uill, chan eil fhios agam a bheil sin ag ràdh gu bheil iad ag iarraidh dìreach an rud a th' aca a chùmhnadh. Ma tha, tha car dàn aig an ìre seo dhen a' gheama. Brophy air falbh ma-thà. Agus 's e Lee Irwin a tha a' tighinn air. Uill, am bata againn thall an sin, tha Stevie Clarke. Hearts fo impidh ge-tà. Ò, innleachd bheag an siud bho Jones air Aaron Hughes. Seo a-nis Hughes. Naismith. Dùghall. Agus a-rithist sìos air an iomall, Randall, a-staigh dhan a' bhogsa. B' fheudar do Chille Mhàrnaich a bhith gu math furachail an siud, ach cha d' fhuair iad air falbh e. Ò, thug e tarraing air ais air. Chaidh a tharraing an siud. Chaidh Randall a tharraing air ais, tha mi a' smaoineachadh, mu chùl na h-amhaich. Jones a' briseadh aig a' cheann eile ge-tà. Agus Cochrane ga ghoid bhuaithe. Uill, gu leòr a' tachairt. Thèid againn air fhaicinn. Naismith a' stialladh air falbh a-nis. Ò, 's air a chur sìos le Stuart Findlay. Naismith, tha e air a bhith na phlàigh do Chille Mhàrnaich a' mhòr-chuid dhen oidhche. Uill, seo mar a bhris e air falbh agus, uill, tha e neònach leam nach d' fhuair e cairt bhuidhe airson siud. Chionn bha cothrom math dha-rìribh aig Naismith cumail a' dol a-steach dhan a' bhogsa. 'S e trioblaid a th' againn a-nis gu bheil na loidhnichean a' fàs caran tana air a' phàirc. Cowie. A-steach le Naismith! Ò, cothrom math, cothrom math dha-rìribh, Steven Naismith. Cha deach duine faisg air. Cha robh duine na ghaoth an seo nuair a dh'èirich e. Bha fhios aige, mar a dh'aithnich e, tha e ag aideachadh, seall, bha e a-staigh, cha deach duine a-mach air a mhuin. Agus nam biodh e air siud a stiùireadh gu oisean an t-saoghail. Seans a bh' aca dha-rìribh an siud aig Naismith. Nì a bha air an uair a thìde. Na cothroman a' tighinn. Seo, 's dòcha, cothrom eile a bh' aca airson peanas fhaighinn. Chaidh Greg Taylor na bhad aig a' cheann eile a-nis ge-tà. Bera. Beagan nas fheàrr a-nis bhon a fhuair e faochadh anns a' chiad leth bhon a' mhearachd uabhasach a rinn e aig 2 mhionaid gu leth, a thug a' chiad tadhal do Chille Mhàrnaich. Fonn math luchd-taice aig Cill Mhàrnaich shìos anns an oisean a tha sin. Faochadh bhon an droch ìde a-rithist. Son greis co-dhiù. Ò, fheith mhòr gun deach a suathadh le Bera, ach, uill, dhèanadh iad sin co-dhiù. Sin oisean Chille Mhàrnaich an sin, is an fhìor oisean, mar gum biodh. Crap math dhiubh. Agus seach gu bheil iad air a bhith a' dèanamh cho math, tha iad a' tarraing luchd-taic leotha. 13, seo 14, ma tha iad aca air an casan a thoirt leotha le rudeigin gun call. Naismith, mòran nas fhaisge air Lafferty a-nis anns an dàrna leth. Mitchell. Dìreach a-staigh a' lorg Lafferty. Uill, rinn O'Donnell rud ceart an siud, sheas e aig Lafferty. Uill, Hughes agus Bera air iad fhèin a lorg, tha mi a' smaoineachadh a-nis. Bha greis an siud aig toiseach gnothaich, bha mi a' smaoineachadh gur e strainsearan a bh' annta. Mar a bha iad a' cluich. Cille Mhàrnaich a-nis air loidhne cùil acasan, a cheart cho luideach ann an dòigh 's a bha Hearts anns a' chiad leth. Mulumba. Sgeul air airson greis an siud ach beothachadh a-rithist. Siud an rud a bha e a' dèanamh aig toiseach a' gheama, dìreach a' riaghladh meadhan na pàirce. Deagh chothrom, Jones, ò, cha d' fhuair e grèim air. Gluasad math dha-rìribh a-rithist bho Chille Mhàrnaig. Don Cowie. Dìreach coimhead air a bhrògan an siud, tha, mar a thuirt mi, anns a' chiad leth, boglach shìos an siud. Mitchell air ràs a thalla far an robh e siud. Dìreach air beulaibh a' mhanaidseir. Cha robh rud math sam bith an sin. Disathairne, 17mh latha, Hearts an aghaidh Partick. Làn gheama sin air BBC Alba a-rithist aig 6 uairean. No àbhas geamaichean a' tighinn oirnn an-dràsta. Ann an Lìg a h-Aon, Raith Rovers an aghaidh East Fife. Sin Là na Sàbaid an latha às dèidh sin air an 18mh latha aig 4 uairean. An geama sin beò air BBC Alba bho Raith Rovers. Is tha cairt-bhuidhe, saoilidh mi, tighinn an seo. Chan eil fhios agam an tug e a-mach a' chairt. Dol gun an leabhar, feumaidh gun tug e a-mach e mus do thionndaidh e. Adawu. Dìreach sheall e a' chairt mus d' fhuair sinn cothrom fhaicinn. Chan eil gu robh cus ann, ach 's dòcha dìreach gur e am fear a bha ciontach an-dràsta. 'S e truagh bho McKenzie. Hearts ga chur gu dol ge-tà. Lafferty. Còir aig a' cheann eile dhen a' phàirc, shuas an seo, a bhataigin. Bhí Naismith seo cho trang 's a tha e. Cumail a' dol. Kilmarnock a' feuchainn ri cùisean a thogail. Jones. McKenzie, farsaingeachd gu leòr aig an taobh thall. McKenzie a' dol a-steach a-rithist, ach rinn Mitchell math dha-rìribh a ghlasadh. Naismith. Adawu. Ò, dìreach sheas e air ro fhada. A bhiodh e air siud a chur air falbh às an spot, bha rudeigin 's dòcha air tighinn às. Hughes. Cartan air leth a dh'oidhche. Andy Cochrane. Siud nas coltaiche ris a' ghnothaich sin, an rud, na comasan a th' aig a' ghille. Gluasad math dha-rìribh bho Hearts, Naismith. Cowie, am ball a' sruthadh às an uisge a-nis air an dìg air a bheil sinn a' cluich. Mulumbu. Dithis a' dol timcheall air. Tha iad air esan a dhùnadh meadhan na pàirce, chan eil e a' faighinn cus cothrom riaghladh. Lafferty, tha mòr a' faighinn air falbh. Greg Taylor, làidir a' dol sìos air an làimh chlì, ach chaidh Randall air a dhruim-dìreach, chan eil fhios agam an robh sin glic, ach fhathast an sneachd gu gàrr dhaibh, clachan meallain. Drèin air a h-uile duine aca. Mar gum biodh lìth gheal a-nis a' laighe air a' phàirc. Jones, a-steach dhan a' bhogsa. Ò! Chaill e a chasan, ag innse na fìrinn. Dìreach mar a bha e a' dol a dh'fheuchainn air, agus cha d' fhuair e leis a sin a làn neart, agus cha d' fhuair e stiùireadh ceart air. Rannach leth-chothrom, ach bidh e a' feuchainn. Seo mar a thachair. Dìreach dh'fhalbh na casan aige siud. Tha gu robh e a' feuchainn ri thogail seachad air McLaughlin. Deagh bhall a-nis aig astar Stephen O'Donnell. Ò, air faighinn air falbh cuideachd, a-steach leatha. Ò, cha mhòr. Cha mhòr nach d' fhuair e grèim air. Lee Erwin. 'S dòcha air làithean as fheàrr gun robh e air obrachadh a-nis. Tha beagan de thogail air tighinn ann an cluich Chille Mhàrnaig. Ach a-rithist cò theas na rathad, Naismith, ach Hearts uabhasach ciontach ann a bhith a' toirt seachad a' bhuill a-nochd aig diofar amannan. Naismith gu Cowie, na seann luaidh a' gabhail smachd air a' gheama. Randall a' lorg Cowie a-rithist, na casan aige a' dol ach, ò, siud fada ro fhada air falbh bhuaithe. 'S am ball a-nis a' stad san uisge. Is feumaidh na cluicheadairean a bhith faiceallach leis a sin. Chan eil am ball a' ruith air an talamh. Chì sibh mar a tha am ball a' togail an uisge. 'S e pasaichean goirid a dhìth an-dràsta. Tha còir aig na cluicheadairean a bhith nas fhaisge air a chèile. Lee Erwin às a dhèidh a-rithist, an cothrom air fhàgail aig Christoph Berach a stialladh a-mach às a' phàirc. A-steach dhan a' bhogsa a-rithist. Hughes an turas seo ag èirigh. Ò, uill, dìreach beagan ro fhada air falbh. Ach 's math a bhiodh leigeil air. Taylor, Greg Taylor air a chas chlì, thàinig e gu snog air a' cheann thall, agus bha duine no dithis anns an rathad an siud nam biodh am ball air a bhith air an t-saoghal, 's dòcha gun robh rudeigin air tighinn às. Brag aig na clachan meallain air maoil Stephen Clarke. Siud aon dòigh air dèiligeadh ris. Lorg Lee Erwin, seo deagh thuath agus siud mar a thug e sìos e. Berach a' seasamh gu làidir an siud, tha iad a' leigeil air sin air eile tighinn air a bheulaibh. Gluasad a-mach a-rithist gu Greg Taylor. Ò, ro theann, ro theann. 'S fhuair Cochrane air falbh e. So, bha e a' leigeil às an spot agus stad an rèitire. Is dh'fhaodadh e a bhith air Hearts a leigeil air falbh an siud. Bha Dow a' gearan ris nach deach, uill, anns a' chiad àite nach deach cairt bhuidhe a thoirt seachad, 's an uair sin nach do leig e an geama air adhart. Bha deagh chothrom an siud fuasgladh air beulaibh Hearts. 20 mionaid air fhàgail, Hearts 1, Camanachd 1, ann am Prìomh Lìg Ladbrokes. Agus na puingean a' sgiathalaich air a' ghaoith fhathast. Sin na manaidsearan no riochdairean sgiobaidhean Obar Dheathain an aghaidh Hearts air an deireadh-sheachdain agus an uair sin Tobar na Màthar air an dòigh glan le mar a tha cùisean a' dol a-nochd anns na cluichean an aghaidh Hearts ann an Cupa na h-Alba. Siud bonaid na h-oidhche, saoilidh mi. Stephen Robinson bho Thobar na Màthar. E fhèin agus Leslie. Agus tha an geama air briseadh 's a' fàs rudeigin biorach aig amannan. Broadfoot. Cowie fhathast a' dol. Cowie agus Naismith air beagan de stòltachd a thoirt do Hearts a-nochd nuair a bha èiginn ann. A-rithist Hughes, ball a' dol seachad air ach cha robh cunnart sam bith ann. Murchadh Cowie an siud. Cowie a-rithist. Is dìreach faireachdainn agam nam faigheadh Hearts rudeigin eile aig an ìre seo nach biodh an t-siùcar air fhàgail aig Kilmarnock. Lafferty ga thoirt gu Naismith. Dol sìos. Ò, bha èigh ann cuideachd airson làmh a chleachdadh, ach seo dìreach an sgil a th' aig Naismith, tha e a' faicinn toll beag 's ga chur fhèin troimhe. Bha èigh ann bho luchd-taic Hearts ann an stand Gorgie shuas an siud air an cùlaibh. Bha e air a bhith a' cumail Ghlaschu math dha-rìribh, Lee Irwin. Bha Irwin a' coimhead gu math biorach nuair a thàinig e air, ach a-nis le bonn an sgiobair air, mun a chaidh sgiobair aige dheth. Bha leis an sgiobair Chill Mheàrnaig a chaidh dheth, Gordon Greer, ach tha Berra air seasamh beagan nas fhaisge a-rithist air Hughes na bha e sa chiad leth. Smaoinich gun deach sin a chur mun coinneamh. Berra agus Hughes tòrr nas dlùth air a chèile agus aig an loidhne aghaidh an uair sin Naismith agus Lafferty. Agus tha Don Cowie air a bhith a' putadh suas air cùlaibh an dithis aca. Is tha sin air a bhith cuideachadh, chan eil fhios agam an do mhothaich a h-uile duine gun robh siud a' dol a thachairt, ach bha Kilmarnock air a bhith beagan nas bioraiche, ach tha cothrom an seo aig Jones, a-mach gu Irwin. Ò, dìreach bhuail e ann an Jones, agus sleachd bho Hughes a-rithist. A' cur cus ùine seachad air a' bhall, shaoilinn-sa. Agus 's e ceann na cùise gun tug iad air falbh am ball, agus a-rithist aig Greg Taylor agus Jones. Doa a' dèanamh cinnteach nach fhaigheadh Tshibola air falbh. Cuachail air a' bheing aig Hearts. Chan eil fhios agam a bheil e ag iarraidh fear dìreach, fear feuchainn ri seo a dhìon. Bha e car cunnartach fhathast, chanainn. Hughes, cha do sheas e ro fhada an turas ud. Cunnart an seo do Hearts ach droch bhall bho Greg Taylor air a' cheann thall. Atharrachadh a' tighinn bho Hearts a-nis agus tha Milinkovic, David Milinkovic, a' falbh agus a' tighinn air an àite tha Danny Amankwah agus na miotagan. Is gu dè sin beagan de dh'astar dhan a' gheama 's dòcha nach robh aig Milinkovic. Tha cairteal na h-uarach aige. A bheil duine air a ghliosgadh an-dràsta mar a tha ball a' ruith mar sin a-staigh gu neach-glèidhidh, a bheil e a' tighinn no a bheil e a' falbh no falbh an t-uisge leis. Fìor dheagh oidhche a-nis. 'S a h-uile duine air chrith. O'Donnell. Murchadh Irwin a-rithist air a bhith dìcheallach leis fhèin shuas aig an aghaidh siud. Bhon a dh'fhalbh Eamonn Brophy. Uill, sin agaibh cho fuar 's a tha i. Uill, 's e aon dòigh air dèiligeadh ris an Budge, càrnaidh Hearts. Stevie Clarke a' meòrachadh gu bheil còir aige feuchainn às dèidh a' gheama, no dìreach an gabh e a-rithist gu bheil puing an seo. Chan atharraich e càil eatarra anns an lìog. Bidh an Clàr a' fuireach anns a' chòigeamh 's a' siathamh àite. Ò, sin tuilleadh is adhartach. Tuilleadh is adhartach. Is tha còir aig Cowie 's e ceud suas an loidhne siud, bha còir aig, bha siud fhaicinn seo mar a dh'fhalbh e. Pìos math, ceum no dhà siud. Kilmarnock a' putadh air adhart an siud. Flaga ceart gun teagamh sam bith. Geama air a dhol rud beag flat a-nis, cha mhòr nach canadh tu gun robh an dà sgioba a' smaoineachadh gu bheil siud fhèin gu leòr, 's dìreach gur e an gleoc a riaghladh a-nis. Ach, le bhith ag ràdh sin, tha an geama ri mhuinntir. Cochrane. Deagh bhall a-mach gu Mitchell a-nis a' dèanamh às aig na nighe. Ò, 's beag feum a bh' ann air a' cheann thall. Dìreach cuid de na cluicheadairean, chan eil iad a' gabhail ùine gu leòr, 's chan eil iad a' gabhail cus ùine. Doirbh daoine a riarachadh, ach sin a' tachairt gus cabhag. Berra. Dh'iarr air Mitchell cabhag a dhèanamh an siud. Mitchell air a dhol sìos air a ghortachadh. Chuir Berra ann an èiginn e agus chaidh a ghortachadh. A-steach lag a tha. Hearts a' gabhail a' dol. Cochrane. Naismith. A-nis tha cothrom air a dhol dheth, Mitchell air a dhol dheth an-dràsta. Hearts às aonais aon chluicheadair, ach tha flag ann a sheo a' dèanamh, tha seo faochadh ann dhaibh. Chan eil Naismith ag aontachadh. Tha Mitchell air falbh. A-nis, tha mise a' smaoineachadh gur dòcha gun deach e seachad air apron. Hearts a' feuchainn ri atharrachadh a dhèanamh, 's e glùin an trioblaid. Substitution for Hearts after 81 minutes. Michael Smith. Dimitri Mitchell. Air tighinn air an àite Mitchell. Michael Smith. Sin atharrachadh a tilleadh na bh' aca an t-seachdain sa chaidh. Bha air an deireadh-sheachdain sa chaidh, an aghaidh Rangers, bha Smith a' cluich anns an loidhne cùil co-dhiù. Ach 's ann nuair a chuir Berra am pas gu Mitchell, 's ann a chaidh cùisean ceàrr. Mas e 's gun do thuit e no gun do tharraing e a ghlùin, chan eil fhios agam fhathast, feuch sinn ri faighinn a-mach. Ò, Hearts a' gabhail riosg an seo, nach eil? Chan eil feum riosg san seo a ghabhail. Lafferty is Naismith a' dol an rathad a chèile. Fhathast Kilmarnock a-nis a' feuchainn, tha iad a' faireachdainn gu bheil Hearts a' sgaoileadh an-dràsta. McKenzie. A-mach chun an iomaill. A-steach dhan a' bhogsa. Irwin! Ò! Uill, dh'fhaodadh an geama a bhith air falbh leis an aon bhuille a bha siud. Cothrom math dha-rìribh aig Irwin nuair a thàinig e thuige. Hearts air an sàilean an-dràsta. Uill, taobh seach taobh air an neach-glèidhidh, bha siud a-staigh. Agus le 8 mionaidean air fhàgail, bha an geama 's dòcha seachad. Cothrom math dha-rìribh do Chill Mhàrnaig agus bha sin misneachd dhaibh. B' fheudar do Hearts gan iarraidh as fhaide a thuirt air a' phàirc. Lorg Naismith, ach fhuair iad air falbh e. Berra. Berra a-rithist, a' leigeil leis a' bhall tuiteam. Ò, dìreach fada ro fhada air adhart Stephen O'Donnell. A-rithist bha còir aige fhaicinn. Hearts a' gearan, ag iarraidh cabhag a dhèanamh. Siud a-nis mar a thachair. Uill, sin ceann na gnothach. Seo mar a thachair, am pas a chaidh a-mach an siud. Dh'fheuch e air falbh, 's an uair sin dh'fhalbh e. Dh'fhalbh a ghlùin san aon ghluasad a bha siud nuair a chuir Berra fo impidh e. Uill, bha siud gu tur mì-fhortanach, ach 's dòcha, dìreach a' phàirc agus an aghaidh, ò. Naismith. Naismith a' dol a-steach trom air Mulumbu. Agus còmhla ris bha Adau. Nis, tha cairt-bhuidhe aig Adau mar-thà. Feumaidh Adau bhith faiceallach. Nuair a chì sinn an dithis aca a' dol a-steach an seo, 's chan e a-mhàin aig toiseach gnothaich, ach a' fuireach Mulumbu 's Naismith air a bhith am bad a chèile fad na h-oidhche. Berra. Hearts. Tha iad air a glisgeadh an seo a-rithist. Naismith. Ò, seachad air luas gu bheil na casan aige. Cill Mhàrnaig fhathast a' cluich stoidhle mhath de bhall-coise, tha iad leis gu bàlach a chur air falbh. Gluasad na passes. Ga chumail a' dol. Faighneachd 5 mionaidean. 5 mionaidean air fhàgail. Taobh seach taobh. Naismith. Cochrane. A-rithist gu chall. Strì is spàirn air an taobh thall. Chan eil fhios agam an robh siud glic. Lafferty. Lafferty! Uill, ghabh e dualchas airson siud a dhèanamh, agus nam biodh e air a dhol dhan an nighean, cha robh guth air, ach tòrr dhan luchd-taic aig Hearts a' smaoineachadh gun robh còir aige a thoirt seachad. Bha cuideigin eile a dh'fhosgail an tadhal air a bheulaibh. Ach cha robh, cha do chothramaich e fhèin ceart idir. Bha e dìreach a' tuiteam air falbh, cha robh am ball a' dol am fad 's a bhiodh Rod Gourgey. 4 mionaidean a-nis. A bheil sinn a' dol a ruighinn na maraig? Atharrachadh eile a' tighinn bho Chill Mhàrnaig. Dìreach ag ithe a' ghleoc, saoilidh mi. Bidh iadsan nas riaraichte le aon phuing an seo. Ach cha dèan an urras. Dìreach an loidhne a' dìon aig Hearts aig amannan. Tha mi a' faireachdainn gu bheil leithid Randall is Hughes dìreach rudeigin iomagaineach agus chuir e cus dhearbh sa chur annta. Dìreach a-steach dhan a' bhogsa cunnart do Hearts agus Hughes an turas seo. Ga ghoid air falbh bho Tshibola. Cille Mhàrnaich a' dol, a bheil e a' dol ga atharrachadh? Chan eil, a' dol ga chumail, ach tha a' bhuille seo bhon oisean. A-steach leatha. Cothrom an seo air cùl a' bhogsa. Tionndaidh agus, oh! Fhuair e làmh aige a-rithist, John McLaughlin. Uill, seasamh eadar Cille Mhàrnaich agus na puingean an siud, mar a rinn e air an deireadh-sheachdain nuair a chùm e sgòr ciallach an aghaidh Rangers. Mar a dhìon e am posta siud, math dha-rìribh bho McLaughlin. A-nis tha cothrom aig Hearts an gnothach a chur air falbh. Ò, air a liogail O'Donnell agus an uair sin streadh leis. A-nis, cha robh adhbhar sam bith do dhuine sam bith a dhol a-staigh an siud. Cha robh adhbhar sam bith ann a dhol a-staigh. A-nis an dèidh mar a rèiticheas rèitear e. Stephen O'Donnell a rinn a' chiad mhearachd. A-nis, bu chòir dha dìreach a dhol chun an rèitire anns a' bhad. Uill, tha siud a' cur iongnadh orm nach do dh'iarr an rèitear air tilleadh, mar as trice bidh na rèitirean gan tarraing 's a' bruidhinn riutha, ach tha e a' dol a bhruidhinn ri cluicheadair Hearts cuideachd. Is an eadar-àm tha Don Cowie a' falbh. Bha cairt bhuidhe siud do Hearts cuideachd. Chan eil an t-atharrachadh seo a' tighinn. Lafferty. Cille Mhàrnaich a' tighinn a-rithist. Uill, faighinn air falbh air an taobh a thall a-steach dhan a' bhogsa. Ò, a-rithist! Latha mhòr aig John McLaughlin. Cùmhnadh, tha sin dà thuras aig McLaughlin air an cùmhnadh. Tha sinn a-staigh dhan a' mhionaid mu dheireadh. Agus tha Steven Naismith air falbh leis. Lafferty, a-steach dhan a' bhogsa agus sìos, peanas! Peanas do Hearts! Anns a' mhionaid mu dheireadh, cha robh ach 10 diogan. 10 diogan air fhàgail nuair a chaidh Lafferty a leigeil às a' bhogsa agus tha peanas ann. Peanas do Hearts. Lafferty, briseadh a-steach dhan a' bhogsa leis fhèin. A-rithist a' gabhail an uallaich agus chaidh a leigeil le Mulumbu. Uill, a h-uile càil air tachairt. Tha sinn a-steach do dh'ùine a bharrachd. Lafferty, bhon a' spot. Ò, chaidh a shàbhaladh! Chaidh a shàbhaladh! Jamie Dòmhnallach. Anns na diogan mu dheireadh, tha sinn seachad mionaid a-steach do dh'ùine a bharrachd. Droch, droch bhuille a thug e dha. Bha e ro eòlaiseach càit an robh e a' dol leis. Siubhal a-nis air an rèitire. Dè an ùine a tha e a' dol a chur ris a' gheama? Don Robertson, 's e as cudromaiche air a' phàirc a-nis. Agus dh'fhaodadh e bhith air an geama a bhuineadh Lafferty. Uill, chan fhaigh thu cothrom nas fheàrr, anns na diogan mu dheireadh, a-steach do dh'ùine a bharrachd. Peanas, agus rinn e bùtaireas dheth. Tshibola a' dol dheth. Agus dìreach a' dearbhadh gun d' fhuair Amankwa cairt bhuidhe do Hearts. Wilson, dè nì? Tha luchd-taic Hearts a' falbh agus luchd-taic Chille Mhàrnaich an sin aig mullach an sgrìn a' seinn aig àird an comais. Chionn fhios aca, tha mi a' smaoineachadh gu bheil iad a' dol a ghoid puing nach robh sùil aca o chionn diogan. Sàr-chluicheadair againn dhòmhsa, Steven Naismith, air a bhith na phlàigh do Chill Mheàrnaig, agus 's e air a bhith ruaigeadh cha mhòr a h-uile càil air a bhith a' dol math do Hearts a-nochd. Mar a bhiodh gu robh e ann, ma tha e air a bhith ann an èiginn iomadach uair. Seo Lafferty a-rithist, Lafferty, ò, cothrom eile, cothrom eile, Kyle Lafferty an geama a bhuineadh agus a chur a-mach à sealladh. Agus a-rithist, air faireachdainn air. 'S beag an t-iongnadh ged a tha e na lèirich. Seall cho math 's a bha an cothrom seo. Cha d' fhuair e fiù 's baraille bhròige aige, cha mhòr. Dà chothrom às na diogan mu dheireadh aig Lafferty. Uill, a bhoireannaich, thachair a h-uile càil anns a' gheama seo ann an ùine mhearachd. Chionn bha cùisean gu math stòlda agus a-nis, uill, ma tha dùil gun robh an rèitear a' dol a chur crìoch air gnothaichean an siud, Don Robertson fhathast. Fhathast a' gabhail a' dol, tha sin a-steach 3 mionaidean. 3 mionaidean a-steach. Siud dearbhadh gun d' fhuair Amankwah cairt bhuidhe. An rèitear ag ràdh gu bheil ceann reamhar na mairg a' fuireach far an robh e agus gu bheil na puingean air an roinn eatarra. 1 a 1. Uill, crathadh a' chinn, 's beag an t-iongnadh. Ge bith dòigh a th' ann air geama a chur a-mach à sealladh, peanas às na diogan mu dheireadh, Kyle Lafferty, 's an uair sin cothrom eile an dèidh sin. An geama a bhuineadh, tha fhios aige fhèin, cha leig e leas duine innse dha. Stevie Clarke, tha mise a' smaoineachadh gum bi e riaraichte leis an siud air a cheann thall, gu h-àraidh an dèidh na thachair às na diogan mu dheireadh. Cha robh ach 10 diogan air fhàgail nuair a chaidh Lafferty a ghoid, a leagail anns a' bhogsa agus dh'fhaodadh a bhith air an geama a ghoid bho Chill Mheàrnaig. 'S an uair sin bha cothrom eile aige. 'S mar sin, bidh Stevie Clarke ag ràdh, uill, tha sinn às le ar beatha agus le puing, agus bidh an duine sin a chaidil Kyle Lafferty a-nochd a' smaoineachadh air mar a b' urrainn dha bhith air an geama sin a chur à sealladh. Luchd-taice Chill Mheàrnaig shìos air an làimh chlì bhuam an seo. Tha iadsan dìreach a' leigeil fhaicinn a-nis 14 geama. 14 geama seachad agus nach do chaill iad. Uill, sin an seòrsa sruth geamaichean a dh'fheumas tu dhèanamh a choileanadh airson fuireach anns na sia. Air a shàbhailteachd gu mòr, sàr-chluicheadair a' gheama, Steven Naismith. Air a chòrr ann, seo cho tàmailteach 's a tha e. Proifeiseantach gu bhrògan. Air oidhche ghoirid dha na cluicheadairean. Seo mar a chrìochnaich e aig Tynecastle ma-thà. Hearts 1, Cill Mheàrnaig 1, ach chan eil sin ag innse ach leth. Chan eil e faisg air leth dhen sgeulachd. Stephen, with that late penalty missed, does that feel like a defeat? Yeah, it does. Even without that, I think your home games especially, you need to dominate, and after the first 15, 20 minutes we did, and we should come away with more, but it's probably our doing that it's not, rather than them stopping us, and that's something we need to improve on. We've got a young team and we need to improve on that end of it. Speaking of that young team, you had a really good link up with young Harry Cochrane tonight. Do you enjoy that role, that mentorship role almost? Yeah, Harry's one of a number of players here that have got a great future ahead of them. They're eager to learn and listen and ask questions, and he's undoubtedly got talent. It's now trying to, it's more about decision making and that, and he'll grow into that, but he's got all the qualities needed to play at the top levels, and I'm sure he'll want to do that in the future. First goal for yourself against your old club. Mixed emotions for yourself? Yeah, Kilmarnock are fondly, I see them very fondly. It's the team that gave me my chance, and they're doing some good stuff as well. So, but when you go in the park, you want to win, and I was just doing my job, helping the team. The conditions looked pretty grim out there. What was it like to play in those conditions? Yeah, it's been, the pitch is poor. Even when you're trying to keep your feet or react to things, you can't, even you're slipping and stuff like that. But it's the same for both teams, so it probably doesn't, it's not conducive for good football for both teams and the spectators watching, but as a team we need to work with the conditions we're in. Looking forward to Saturday now, you've got a cup game against Motherwell. Would a cup run boost confidence at the side and help secure your top six finish? I think it's something that we want to go for. If you can get into the semi-finals, and it's from there on, I know from past experience, anything can happen. So we'll go there. But in terms of confidence, we're plugging along, and I think the games that we've not taken full points or things like that, it's been our doing rather than teams been better than us. So that's a positive for us. It's now pushing on and taking their chances and defending and keeping that kind of good defensive record we have for over the last 6 months up. Steven, thanks. You're the man of the match. Thank you. Cheers. Thanks very much. Uill, bidh luchd-taic Chille Mheàrnaig, tha mise a' smaoineachadh, nas riaraichte a' dol dhachaigh leis na th' aca na tha luchd-taic Hearts. Chan eil teagamh sam bith air sin, a chionn bha iomadach tuineamh anns an sgeul a tha seo nach eil air innse ann a h-aon a h-aon. St Johnstone 1, Rangers 4 aig Peairt. Bha teagamhan mòra an robh an geama sin a' dol air adhart aig aon ìre, nas tràithe air an fheasgar. Ach Rangers a' dèanamh math dha-rìribh an sin le trì tadhail a bharrachd air St Johnstone. 1, 4, agus mar a chunnaic sinn an seo, crìochnachadh aig Tynecastle. Na puingean eatarra 1, 1. Agus seo mar a thàinig na tadhail, cha robh 2 mhionaid gu leth againn air a' ghleoc nuair a thachair seo. Cha robh cus a' tachairt air meadhan na pàirce, thug Mulimbui slaic dha, agus thàinig e gu Eamonn Brophy a bha air tighinn air an àite Kris Boyd a-nochd, agus thug e char Berra, cha bhi Berra ro riaraichte ceann siud mar a chaidh a chur far a' bhuill ann an 2 mhionaid gu leth, dìreach an run sin, agus an uair sin bha e 26 mhionaidean mus d' fhuair Hearts an tadhal, agus a-rithist cha robh coltas ann gun robh cus a' tachairt nuair a fhuair Milinkovic am ball, chaith e a-staigh e, 's chaidh Steven Naismith, cha mhòr air a ghlùinean, airson am ball a stiùireadh seachad dhan an lìon. Agus, uill, 10 diogan mus robh a' fìdeag mu dheireadh ri falbh, thug Kyle Lafferty a-steach dhan a' bhogsa. Chaidh a leagail agus rinn e bùchdaras dhan a' pheanas. Chan e sin a-mhàin, ach an dèidh sin, diogan an dèidh sin, bha cothrom eile aige fhèin, an geama sin a bhuineadh 's a chur a-mach à sealladh agus na puingean a bhuineadh do Hearts. Agus dh'atharraich sin air. Agus mar a chunnaic sinn, dìreach chrìochnaich an geama 1, 1. Beagan gearain bho Steven Naismith, mar a tha fhios againn, chan eil am pàirc an seo aig Hearts, chan eil i